Bulaag naman nas balay dito sa luyo mo agi. La nindot kayo ang kuan uy. Nindot kayo ang sand diri palagbit. Mura jud siya powder. Pero kana na. Dili gud mo lubog imong tiil sa ilang sand kay mura man siya kanang clay. Dili kay mag-ana-ana perminti sa kuano, mag-ana-ana perminti. Oo. Then kani hinuon dire murag dagko grano pero maadto ka adto paskag yung mura jud siya powder bitaw nga pag imo bitaw kuhaon ang imo ang sand anang naa mismo sa dagat kay mura siya semento. Kana bitang semento nga gimix nga para magtukod og balan niya kanang kuan na kay siya. Inana siya no? Murag kanang baby powder nga bitaw nga tubig. Inana siya. Diyan humot jud kay siyang dagat. Nakita kong piso. Way much. Ay, naay piso. Oh, wow! Lindot kayo ang kuan oh, ang dagat karon linaw kaayo. Dili na siya katong Yes, be. Oh, why? Unsa man